Yep. Caramel macchiato. Weluhlos sacngucnlah ine lalos, elos in kuh pac in orwaclah finsrak lalos, elos in tuhkuh pac wi sun fin acn se inge in ahkfahsrye ma elos plwacnelah kuh ahkoo in oruh ke pacl se inge. Ngan kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Otwelah training se, kweyac kati se, ma inge kuht enenuh kuht in tahfwelah nuh sin fihl nuh ke fihl nuh ke fihl ke pacl lasr uh, in tiac wacngihnlac ohiyac lasr, a tuhlihk nahtuhsr ma kapkapwack inge in kuh in sruokyac. Nuh ke pacl se inge, ac fahk kuloh nuh sin Mona E. Nice, kom, then let's go. Kuloh nuh sin God ma se met, in oacna kihsen pruhe, kuh muhtwacwacack kuh ikacslah luhn lwen uh. Nga aollah muhtwacn kona wiyowos nuh kwewa mihsenge in kaksakihn God ma se met, ac in oraclah akucl na wowo lasr nuh sin muhtwacn nuh kwewa wiyacsr. Na, pacng lasr uh pa Sue Rice Edmund. lah suc sie inelos. Deaconess Wanda. Fahk sie, muhtwacn pahlah pahkot ohnkohsr in Bible uh, fahk sie. Sarah, kuloh ma luhlahp. Suc pac sie, suc? Sarah, kom tahfonglac, tuh pac suc? Anna, na tari ke tahl muh sie na luo, nga ke som na nuh ke sahflah tuh enenuh in oasr pac wiyuck, orwaclah sie kihsen siyuck ah pac. Kuloh ma